yang selalu bekerja siang dan malam, yang tak gentar menghadapi panas dan hujan. Namun, mereka tidak dapat imbalan atas jasanya yang telah dikorbankan. Siapa lagi kalau bukan relawan? Iya, relawan. Relawan adalah pahlawan, yang tak rakus dengan pujian malah sering jadi hinaan, yang selalu siap siaga dalam hal kemanusiaan. Namun, mereka memiliki segudang kesabaran yang luar biasa. Mereka lelah tapi bilangnya tidak. Semangat relawan selalu membara, dan bahagianya cukup sederhana. Oke teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Bas Nur Alam. Nah, jadi di video kali ini saya punya modul sirine Senken ya. Sini, ini dia ya, modul sirine Senken 60 watt plus mic. Nah ya guys, jadi di sini saya pesan COD dengan total harga Rp281.500 ya. Oke teman-teman, jadi langsung saja kita buka. Ya, di sini kita langsung buka. Guys. Dibungkus pakai gini ya, pakai karton. Oke, kita buka bagian samping aja dulu ya. Oke, ini terus. Oke guys, ini dia modulnya. Oh, ada bonus guys, masker ya. Gini rupanya teman-teman ya. Ada bonus masker ini dari tokonya. Ini guys modulnya. Seperti ini ya. Kita langsung buka. Bonusnya guys, masker. Ini ada bukunya, buku petunjuk ya. Ini guys, ini saya juga pesan mic-nya ya, mic. Ini lumayan panjang ya. Mic kayak gini ya saya udah punya guys, tapi itu untuk di kamera ya. Jadi ini untuk aux ya, untuk mic pada modul sirine guys. Kayak gini ya. Ini lumayan panjang teman-teman. Oke. Di sini saya juga pesan ini guys. Ini untuk tambahan. Jadi langsung kita buka di sini. Oh, ternyata dapat mic lagi guys. Wis, mantap ya. Dapat 2 mic guys. Jadi ini adalah modulnya, modul sirine-nya. Jadi kayak gini. Dan ini adalah jumpernya guys. Ini tombol ini ya. Ini saklar 2 ya, core 2 fungsi. Ini adalah tombol on off-nya. Belakang juga ada tombol dan saklar 2 core 2 fungsi ya. Oke, jadi langsung saja kita
pengetesannya guys. Oke. Jadi guys, ini dia hasilnya. Saya pasang di sini ya. Bentar. Nah, guys. Ini dia hasilnya guys. Di lem lilin ya. Sini kita lem lilin. Oke guys, saatnya kita pengetesan ya. Jadi kita harus ke tempat yang jauh dari pemukiman masyarakat guys, karena takutnya mengganggu ya tidur siang mereka. Udah nyala ya. Kita pakai toa 15 watt. Ini adalah toa 15 watt guys. 15 watt ya ini. Ini toa 15 watt. Ini udah dibuat kayak gini ya. Biar dia nggak bundar guys, nggak bundar. Jadi dibuat kayak yang toa 10 watt guys. Itu ya. Oke, di sebelah ini saya punya toa mini 50 watt. Itu dia pakai modul ini ya. Ini modul aux ke HP langsung. Dia itu ke sini guys, langsung ke HP. Jadi tinggal nyalain aplikasi ya, seperti aplikasi ini guys. Seperti ini ya. Ini kita coba dulu apakah ini bisa guys. Oke ya. Oke guys, kita coba dulu di yang tempat yang jauh dari pemukiman warga guys. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di video kali ini saya mau ke Jalan Lingkar ya, tempat jauh dari pemukiman warga ya, karena saya mau melakukan pengetesan pada modul siren Senken 60 watt menggunakan toa 15 watt ya. Jadi di sini saya di lorong saya Jalan Binti. Sekarang saya mau ke Jalan Lingkar karena kalau saya tesnya di sini itu takut mengganggu warga ya. Saya ke Jalan Lingkar aja guys. Gitu ya. Itu masih tombol hornnya ya, horn. Nanti kita coba. Oke, gitu ya. Oke guys, seperti itu suaranya. Di bagian belakang ini ada tombol ya, bagian belakang modul ada tombol juga.
Itu untuk penjemputan pasien ya. Kalau itu di ambulans itu adalah sirene penjemputan pasien ya. Kalau yang ini adalah suara, bentar ya guys. Ini adalah suara ya jemput pasien ya. Dan ini adalah suara emergency. Tuh ya, suaranya kayak gitu guys. Kita melakukan pengetesan di bagian sana ya, yang ada pohon itu, biar kita agak teduh sedikit, biar nggak panas ya guys, karena ini posisi siang hari, jam 12:30 ya, jadi panas banget guys. Guys, nanti saya juga coba untuk pasang di HP ya. Aduh, ada banyak orang di sini guys, karena siang hari ini banyak orang yang mancing. Aduh, nggak bisa di sini saya guys, nanti terganggu mereka. Saya mau di mana nih ya? Aduh, ada banyak orang lagi. Saya mau rencana tadi di sini guys, tapi ada orang yang mancing di situ ya, jadi takut terganggu mereka guys. Oke, jadi kita akan melakukan pengetesan di sini aja ya, karena di sana itu banyak orang mancing juga guys. Di ujung itu ada pelabuhan, ada kapal. Di sana ada banyak orang yang mancing guys. Kita tes di sini saja lah. Oke, sini ya. Oke guys, nggak apa-apa lah, mesinnya nyala ya. Jadi ini adalah motor saya, Thunder 125, modif style touring ya. Oh, mati motor saya guys, nggak apa-apa. Sini tombolnya ini guys. Ini ciri khas dari Senken ya. Terus di belakang sini ada tombol juga guys. Ada itu adalah suara penjemputan ambulans, penjemputan pasien ya. Dan ini adalah suara sirene emergency. Ini juga sama guys, kayak penjemputan pasien, tapi ini mode cepat ya. Terus di sini ada saklar 2 core. Saklar core 2 fungsi ya. Jadi ini guys. Jadi seperti itu guys. Jadi kita juga di sini bisa menggunakan HP ya. Jadi kita punya di sini saya punya. Kita coba mic-nya dulu ya guys ya. Mic-nya kita coba mic-nya dulu. Oke guys, saya lepas silent dulu ya biar suaranya jelas. Mic-nya ya. Oke guys, kita oke, jadi ini adalah mic-nya. Tes mic 1 2 3 dicoba. Tes mic. Selamat siang. Tes mic. Tes sirine Senken 60 watt dengan to 15 watt. Cek mic 1 2 3 dicoba. Tes mic, tes 1 2 3 dicoba. Tes mic, tes. Suaranya jelas ya. Suaranya nyaring teman-teman. Seperti ini suaranya. Oke, kita berbicara dalam keadaan santai ya. Oke.
kita lanjut untuk menggunakan aux ya teman-teman ya. Kita menggunakan aux. Kita cabut mic-nya dulu ya. Mic-nya kita simpan dulu. Terus kita menggunakan aux guys. Ngeri banget guys, suaranya ngeri pakai apa? Oke guys. Jadi Oke teman, jadi mungkin sampai situ saja video kali ini untuk pengetesan modul Siren Senken 60 watt. Jadi jika kalian suka dengan konten seperti ini atau suka dengan konten escorting ambulans, silahkan tekan like, komen, dan subscribe untuk membuat saya lebih semangat lagi untuk membuat konten-konten seperti ini ya. Oke guys, jadi saya mau balik ke rumah. Jadi ini saya simpan dulu ya. Saya nggak mau pakai dulu ini. Ini mic-nya guys. Saya simpan dulu ya. Oke. Kita mau balik dulu guys ke rumah ya. Rumah saya jauh di sana guys. Oke.